Bann zenn, mo dir zot, reste avek OPR. OPR se enn parti kot nou kapav fer konfians. OPR se enn parti stab depi plizier lane. OPR, li la toule lane, li met bann program bien solid. Nou ena boukou bann formasion. Nou ena osi Polytechnic Mauritius ki pe form bann zenn. Nou ena osi NTRS kot la bann zenn dan bann plasman e zot pe gagn konpansasion de 10 500 roupi toulemwa. Se pou sa bann zenn, mo dir zot, vot OPR, vot Blok, vot trwa labouzi. Vote, nou vote OPR.